Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Muriria bw'Ensoko TV nobo tukubonde obuye weri tukeriga lya 15 na rimo asomo tinyo gatano na kabero mwaka w'echilifu 2025 na rimo nukugera kwani buna kwagendero bya aseri tukorigima asemeremo asubonchereri asuri olenga ase sabari nukwenda kwani bana waikire na bwigase bari mura ase sabari boigo ogendere tukubwatia Ensoko TV. Karibu sana tosanga asubwa amasubo tukubwa bono asenge chikobero gokubwatia Ensoko kurachise 12 cheke mambo keraboni ngana chiarigire isato chiabono botukwenga kyuko yanyora amajya ase enchira yobwekera buna basike bayito bayariganire asubo tukubwa bono erikwene kyobona naye nkwemanyora mange aliagenderete gokorekana yaitira na bwego ayarache kubwati na bwego tukukora amajya asubo tukubwa bono tukikosoa asense moyende ya kabere asenkwani tukubwa bono astra chikusanga nabageni abarime ye studio abuase bono nkora bari bagukwani kurwabo niko bago chikukira torara korana namajya alafu tukikosoa asenkwani ito obotukubwa bono buna botambe bagotebana umusubati nere ugochaka muntu musacha niko korara kirigo turachakura se musubati wairekere umuntu asamarieta nani fa kwamboka ngurwa se skuru ya Zitech University niche ntenerete chivesa gari ya se skuru ya ito kama hakuna pesa ende tikiye SSM yao na inche nkoro kwa Vixa amitema nkoro se University ya Masai Mara, the president Masai Mara University. Yeah. Karibu sana tukora namaya ngoso atura senkwane tukubabona asekiringa gete kenena asobo tukobwega nigo tuchikolireria ense ya Kenya asiekire gwikira boniga buna tukwa nase ugo tukobwega na bono na moneka turuchi ase ugo chori bonene bo mwaka ugocha ena turachukwanira asobo gara asobo tukubabona na bwega ya gwatikaine na basahe ase ubwagara tsanga asobo ama wetera senjira y'umutandao gwekerera sesemu ya YouTube Ensoko TV namba ya mawasiliano kunya gwetera nsabo igo chaka gutumia ujumbe yago kitugo chaka ya gwikomwere iriane Ishmael Mogere. Asomo chakanobo tukuba bono ekere bikoro byechibura buru cyage siasa cyagendere kwene kiwemie county ya Kisii na bwegense ya Kenya nigo ritukuri alera bagaka kurwa bubasi bakuragwa n'umunyagitari Kennedy Maranga besokire me yensemo ya Itumbe ensemo ye bunge eyo na kuboria obotwerere kwene kiwana siasa cyomorembe gokorekana boigo nigo bagikerie bikoro byo gosambwa gwesi wechiskuru na kuboria okubwaterana kwa bantu bonsi eri kugayana umuchando yo buro museke tupetwele machiri agotumanyase obwagare Chingaki ebikorwa byechibura buru bigentu kwenekiwa imerongo rwagusi na bwege imense ya Kenya nigobone bikorwa byo bigentu kugikirwa na bari akurasoro rwagusi Letskuri rero nigoba bwatani aona bagaka kurasa nsemo yabo basi beso kya sensemo ya Itumbe na kugikirigore bikore biga kinende serikali chinde njiro toko yunga abantu bande una bwango igamangana abamo isonde segiche cyaba abukwere ndeke umbu amangana ng'abantu bagaitwa abana bakarwana abande bagakora ruki nana ndo tako yunga no musikali na baro origerere tibinege kisage koba takoteba kende no ene kego korwa paka mwambia ngichuma naliyo mwana uri itetugo cyari bo gesaka agoja kutugutua wano ngarakini naende kende kiaye nkera kwanu ngankigego ngayo moriore bwoko manya amangana aye ngangikia muriete bakorawa nere Kennedy oyoro munyagitari nigo abagakabo bona banyako bakoboria abaraigusikana nabo yokobeko morembe chinga kichonzi na gusika barayibande oburayibwa abero bakongo oburayibwa kale bwa bayenga bworora abantu bagochama abolishikura mbakoramana abantu kwana mangana yogenda nondo chokwana yogenda abantu abanyene ba deciding ngende bagakora ono atogosabanga abarayiba gusina abarayiba Kenya bali bakumboko boli orayiwa abantu mokoliyo borayi muri yese chingenje chire chingia agakwera bali babuligetyo borayi se chingenje chimbe abo chinga chiabo mo kirora akere ingakira ikere ng'abantu
mbakora oborai bw'oboronge bagokorera abanto baria banse Nyasaye nabakobasesenia no goseseni kwino okorarwa ase ogonchoreria abanto barimo okobori sikura egekoera nagegekera mokobori naende otware ekerenge ekiya gokobori sikura n'abanto bariba okogambera obagambera ase enchera yakene n'oboronge na kobakonya ase eng'encho ebagware ogotamera kwabo kore riburi riabo kabe riburi rigia rigotanga embura no rigotanga rionsi lakini monjoli Boigabari yabo egati yabo bechikanisa niko bono banyako bagokwanira igoro yeli bagalira ro kwene kinga maskani no moreme kwene kwore gati yabo yabo ekera twachinje gusasi mabune kanisa igotokorokereria abantu bonsi baba bangaini baba bariri baba banda baba batenengu bibiri batenga abantu abonsi nabakwe so ekera kero monto agukwa bari bamwanjire Kristo litanga ni banyorero boruoti igo bakorara na baada okuboki nkoro bono monto motenengu okorete buya so monene nabokiwe asebo igo bagikire bikoro byo gosamba wechi skuru na koboria Bible kubwatira na Bible elikone kinga bikoro byo ngo ikabiro mwerio boigo na abana baito bari skuru na abasabire ngagake kamuranje ekero bire chagendete kubatarira saba mono Nyasaye bakonye elinde munyare gokora amang'ana aramaya egekogera mwabire mo gosamba skuru mwasaririe ebintu inwe mugendete gosaria ebintu lakini munyoretie abaibori bainayu bagwetera ige nare gosaba ngagaka muranje abarayi baito bechikanisa abarayi baito bense abaibori abarimu tokwanera abana baita asenjerere nyororo na kobwama no tonyare ko baji semina chisaine egera abana abanyare ko bagokina asenjerere ngiya kuripoteria Ensoko TV koraiga itumbe nsemo yebunge yabo basi county ya Kisii Chepethuel Machin Arena roboti urwo rwarganiwe na Pethuel Machini kubori gwani go kwarure go chiase umugabara gwe county ya Kisii Paul Simbarati kubwatira ne kyo begetenderete ubwagachi bw'ekipara gya Kena kwene kebuna nkubagachirare abamenyi bagutumeka epara ya nyanchwa oboraro bwanyuka ase egekabono bagukona n'ensoko chinga kicho nigo baenekirie okore marigwa kuwo bonchereri bwabo na kubeka magimabo asakongu ase chigari chigutumana n'echipigipigi kugwa buna omurikyo ito Frida Kerubo agotumanya sobwagare egati abamenyi bensemo ya nyanchwa ime county ya Kisii nigo bemurunganeire okwanyuka gwetaracha ekwambuka nyanchwa asibaerera okore marigwa kobokoreri asigeka bono bagukwana nigo baerera ogoichorerana asobora robo anene chingaki embura ya ture waito buna na gorigereria sama kumaka yogesapwa gwe wale mira matatizo sana akere mbura ya tura maji gaguchura gaiga abantu bakumbe town bako access go kinyancho bali kunyara goeta na bako kutorora 2 hours 3 hours obona bwo raro bwo sabu town go kibonjari na abantu bakanda kukisuneka ambere awe nk'abantu babanene bamenyete nyancho gaiga nikigari go bako kibasande cyagera yo ko beterero montaira na kigo etataraja amanye go ikanyanya mburi goete kapi Chinga kicho boigo nigo baenekia ogotenena kubonchereria bwabo okogwa kwa bantu chinga kiba kwambuka asebaenekia obugima bwabo koba asa kongu hiyo siku ni rescue mtu hapa akienda na maji daraja inakishikwa na matatizo kazi yetu yote imeharibika hakuna kazi yote nafanyanga hapa nafanya kubatisha barabara inafungwa inafunguliwa na itengenezi bara urega abatari bake mono kuna abaswati agwa gotara na bago ikaga igokaga ng'amache na makoti gotara nyoro kendo chinga bwango iga ko story lines na ekira kikura kie biongozi bito togo tibajora asendukie ya mtu atubwate obachoria banene ane mono karache mubiyesareka yabe utware bisanga kyake abantu bamachugwe tacha mai eriaka no abantu besikuma bagwetaga iga bakispremali banyanchwa igabone banganeke koseria beke koseria kana mama bara ileta yote ya maji mama kazama hapa vijana wakatoka hapo kaunti wakaenda wakarescue huyo mama bona nigo koborigwa kwa rugo chiaso mugabana we county ya Kisii Paul Simbarati kubwatirana ne serikali enene eliokoeneke buna oboraro bwonkorosi gobore no bakoreri bwa botambe koiranererwa abarayi baito buna bono mugabana ito Simbarati yonarebe ato sabori gererie tarakeye bwango egerete bashakareta makweli nande
ereta amang'ana mange aywa tabe yokoboki naende nonye national government yonye gegosoini etoroise gitara chengiyaga igasa abantu bagoeta n'amaguru kando n'ekigari cheta kandi kiagera sana anyerere rero kiana utese serikali neringa yayo gwancha omugavana abwata no president to umuchore President Ruto umwanchi utusigete twale chikuraga iga ane ngante gusi ase munaga iga ari gusibo songogati yache yarosibwe egera abantu nyako ngo bosubore bogweta na bana banyora safety yake nyatari bwanda ko chimotu gaiga na to kirake ano yache ya abantu gusaba mwana ugure mali gotari wakonye koro na gotichere nje bautichaga iga tari ngabakonyoro no ko sida yache makubwenera baguticha abana mwita barega abana basikubuye ndocha yanyese njene bare mukubwe getamuke kwangu na ndo musalika mono Kerubo Frida, Ensoko TV. Are nayo omoyega bugosangirira ebirengererio ase ensemo y'ebunge ya Burabwe County ya Nyamira nigo aswasiri tukoria kabere rero ase wadi ya Kiabanyoru amoneria ya Mekenene eri kubwatirania bananchi ase mirubiri erengete ekigancha kia magendero kia NGCDF kia ensemo y'ebunge yo ekikegocha gukora ase omwaka bw'ekibesa bw'ekilifu 2025 na kabere abananchi nigo bekirana ase skuru ya Nyagware imeye wadi ya Kiabanyoru abwase batebire omoyego yo n'omuyana inde nigo kubeka obare mwase abananchi enchira kibesa chiensemo y'ebunge yo chigo tumekwa ase mirubiri ya ensemo y'ebunge yo chisemi nabo ego chipara necho enambenene yatebire chiganiri koligererigwa mmono barabara nera iga na igwe kuborigwa ekorue university ya Kiabanyoru echekegogi egende gitaru nanyote kani baroje begeta system ye pipeline and that's good jengo akira oserombi yamane kiagera magendero nabwate origereiria abataka nintu nabataka turi tiga atokorera magendere aje ikiagera ntu mwanjete emegutano ne miya mwachire mukotwa ikiagera ntu manyiti megutana abandi tosiekereire isi kontori koenda megutano tujikorigereria na kia abantu baito bakora magendere bona na inchi yona ira nirimbiya muno sana so mukutano uyo gocha tokonya sana twatebye musimi gwe binto biria gotokorera na ntu amwire rimbiya muno ase biria tokonyire na bona kori emirimo sukuru chindo chiri chitangi chindo bekira mabati chisukuru igo twanyorire chisemi chinene ase nginjo ya mang'ana ya goetera asobisi okay amarita nen kansora rusana ndo mochema ni Burabwe constituency muna korugoro twatarire twachakirite sise ward tugaja Nyansiongo ward rero twachire ditukoria rero twachire asakuru Kiabanyoru ward njengo basabira ngatika tubwatira namagendera ase ditukoria rero actually ikikiabanyoru totigarite project jinge sana togokoro mwaka uyo muna bona twari korwa iga twanyore pare gendete korosi kabisa buya kabisa Kiabanyoru yarabire se muna narorira magendero ga Kiabanyoru bambori ebatagete tomenta magendero narororo tomente tusukie ase torosi tie birasi bine torosi bibe bitano ose bibe 6 asense moyende buna enchire yamo yokwirani okoboko ase amate nige kiombe kia Douglas Onkeo Resource Foundation kubwatuka chibagi gochiase aborokiwa ba ECD beskuru yoboroso ya Nyameru meye ward ya Bogichorense moye bunge ya West Mugrango county ne ya Nyamira aso murubiri oragwa no yokorige kerugo kyo bwa MCA ward ya Bogichora Douglas Onkeo Resource nigairere buna abana bake babeire bagusiria ebitabu chinchira ase korende umurubiri oyo nigora chikubakonya korenda ebitabu byabo Nomochengo monene obase skuru yoboroso ya Nyameru yegotoka se wodi ya Bogichore bunge ya West Mugrango ya Nyamira mega yekiombe getari ya serikali ya Douglas Onkeo Resource kubwatoka chibagi gochia asaborokiwa ba ECD korengana na baibori ababwatomo komone nigo bayereirenga nigo aborokiwa konye babeire bagotugute bitabu nchira koko batabwati asaba kubugororia negetambokero gya Douglas Onkeo kobaretera chipagi ngechigosonsora yo temunto ekenyoro kya Nyameru sublocation nabe no moko mone ritkoria rera senjo koro muraye itekira se skuru ya Nyameru atarete chipagi asenjo gosira abana baito abana babe bagochweri ibitagwa senye bagwati none pagi yo kubugoreri igore nto no mogoko mane kyara omwisimi gwatwikirange na ndo mane stotegete none chipara cheto nto bwati
Bono togoteba nonye esitime tochandegete mono ntiri gochachi nonye esimi tokwira emitaro bobe twachi gochacheri na twataibu chibesa asa marietane Alice Muntu Maisiba na tebire mbiya mono nande tole no mogoko monene korora risosa ase skuru yaito ya Nyameru twagokire egekogera tukugurira omwana gitabu otiganjira na pensiri ntobwati ncherende lakini bono igotogotebanga oigoto igwete ngwe mwesi migu na gochi risosa egwemeremo egekogera para ntobwati buna baminto batiekire gote chesa marieta ngol kolicha tianari wachi iga nkanya Meru na gokire mona sokororo mwesimi wali risosa gocha se skuru yaitoga na ndo mwesimi wa no muntu omuya niga gokore mirime miya na namanyikanite oroba ase area rero ritukuri arero oretire chipagi gocha gusira abana be skuru yaitoga ya Nyameru na oyoro magoko monene sana na ndi umwesimi wa ntobeto gusira bono risosa ntwato kumusabira maya na bana akire se skuru yaito ya Nyameru aretire chipagi agokonya abana bari bachandegete igondo tuna muskuru na endere gokora butambe boigo nabo bira bibintu bigokora ki bikororekana epare yo katubwate kurua iga nyona baisimi wa kero bacha iga bari baikira iga yatuchandegete pare ntubwati para pi abaibori aba kwanekere kioni go bairire nga ewodi yabo gichora taraikira ni magendro ao gento basabire nere biya bagichora barigereria barayi bari abako baikange aigwete igo nararikira motuka mange ebintu bune birogorete birema egento orocho muriro oyo ore igura muriro tokietiroje tukietigokia one rieta lioka abari baita bamenyete town tubati para bakorwira ngumbu abaje para teyo taracha teyo asomoroberio yunse ye omosirio monene Douglas Orutongeo yokobori kero kyo MC bwabo gichora nigekere kiareire gatie meroberia abekire yo gocha kugenderia gocha kwena nebitabu ebyo ase wodi yabo gichora igolende lero tari naja siasa gaiga itogweta gusire SME school inche asenkorwara ase nakine gorwarenga ataka mwalimu na asomete malindi alia oninja am giving back to the community nelia abaibuli baito konyora mbobwati besa baranyare gokori kwirende baranyare kubagura back turo jinkoru bale nkobagurira bale ndagira nkali ando wamakonyora omuibuli tabwati besa aragoreki era agore back igonto nimbwate program eyo naenda sironga primary ka abana rero ndega gocha kwana naende malindi tukolinde naende skulu nchirengo nyakwenda iga mbaye kibagi eki bakonye egekogera tumanyete abana nabwo ebyongozi byamo bya mutu yengati yesiro yanyare ko bage kwene kiwano yokurie kero kyo MC ase wodi yabo gichora Douglas Orutongeo kwene kina ko sirari chisemi anene mono ase wodi yabo gichora korwa ase eskuru yoboroso ya Nyameru hiyo gotoka ase wodi yabo gichora bunge ya West Mogrango me Nyamira kingo reporter ya Nsoko TV Rietera Nyariki Steven Embunde asense moyende abarai aoni go bagendere kugikiria bokongu ogotume kukoba saya nabana siasa buna chigun erigo turbani meyega ao anene mono buno gochore bokebwalera bwa Oli Kalau nabo igwe bikoro bya Kiumbu bakwana yega ekero baigoro bisi yekiama kia Jubilee somuchie bwekerenyo nigo ekere kibasabira bagusiba bekomorembe na tibatume kwa bobe gesiasa nasomo yagabo kwigora chia bistia Jubilee asomo chia bwekerenye bunge ya North Mogrango me Nyamira asomo yego ikiranwana barai ao ase county ya Nyamira asense moyo munyakirogo bwechama ya Jubilee ga Kenya Vincent Kemosi nigekerekia mochirie gotume kwa serikali bobe ase obochori oboke obu bwa korekari tukoria rero asense moyo Oli Kalau kuna uchaguzi unaendelea Oli Kalau hiyo uchaguzi tangu asubuhi imekumbwa na tatizo na vita ambao inaletwa imekuwa sponsored na serikali ya UDA. Askari wameingia wamempaa mafasi ya raia wa kawaida na wanatumika kama bombs kunyanyasa wananchi katika upande wa Oli Kalau. Sio Oli Kalau pekee, hata hapa nyumbani chuzi ile chamba ambao ilitokea huko Kiumbu na sehemu zingine imeletwa na goons ambao wanakuwa sponsored na serikali. Ndiposa sisi tunasema
lazima tutoe hii serikali mamlakani ili tuweze kurudishia wananchi mamlaka, waweze kuleta serikali ambayo itawasaidia. Hii serikali yetu tangu asubuhi mpaka jioni ni kuweka pere, hakuna kazi wanafanya. Asensemo yo munyakirogo ojubiri ase bunge ya North Mugrango Moske Isa Katebe nigakere kiamo chiribo kongu ababebu bage siasa abo boigo babeire bagotume kwa bobe eryo goita omugusi na komochege korekeri kiaba keumbu. Serikali inaendelea kuleta vurugu huko. Hapa Demosi huyu ambao ni chairman wetu, the other day alishikwa kutoka kwake, akachukuliwa kotini bila kitu, bila sababu, na sisi tunataka kusema hivi. Na ule mbunge wa Rasilimali Chache asikie namna hii, huyu mtu tutatoa yeye 2027 aende kwao Pakistan. Mmekubali hivyo? Esegeto eyo nigo boigo yabekwa noyo koriya ikiro kyo gavana ase county ya Nyamira Moske Diu Kyombagi asaboringa nerebuya omorembe obekwa sorogongo rwa Gusii. Uko mikononi mwenu, lazima tufanye mageuzi ifikapo 2027. Jambo la mwisho, lazima tukemee rules ambayo inaendeshwa na serikali hapa nchini. Juzi mliona ule mheshimiwa Rasilimali Chache ameua vijana ambao kesho tutakuwa tunaenda matanga hapo kesho. Adams Mochenwa uyo koriye kero kyo seneta se county ya Nyamira igakere kiasabire chama ya Jubiringa ichigotwaro bwasyoku ase amangana yo kwena na ticket ekero bochori boraike ngwana boigo ya segwano yo koriye kero kyoboteni bwa baswati Nyamira Beru Sondogo una kolera na chama ni tonalera kilo monto tibache Jubilee mpole welcome onde kanyo na nyama lima ko yo maseneta wala siete rusiko ase Jubilee ose ono musika tebe ibo no nyaye kwaranya ili bali moko minyokani wajarai ibo akire Jubilee onde ka abasa ko wangaina buna atebe na jaye ticket osenje nitene we ticket itoko minyokania uyo abana ndibawonde okwigora weche abisi chatubiriye kiremega yane no gochikwena kinga komenda chire bokoreri yane mono ase bunge ya North Mugrango naboye kwenekera ingango ligeri chire chikura oyo koriye kiro kyo Brianse Moske Dr. Freddy Okengo Matiange korwase abisi chatubiriye jigotoka sense moye kerenyo ase bunge ya North Mugrango ime county ya Nyamira ingo reporter ya Nsoko TV veterani ya Steve Bunde. Asense moyende nigo yo kurigekero kyo bwa MCA bwa mumwagamo imeyense moye bunge ya North Mugrango Job Chabumba amochire ogotabo kwa magendero ago chakira chipara amo ni chiskuru chingia asabona sabira barayi barobisi bakore mirimo engaki etaraera nigo boigo yo kurigekero kyo bwa MCA bwa magwagwa Evans Ndoge boigo atebrenga magendero boigo taraikiranigwa buya bunebwenerete asama litangoro kwa omwesimi wa Job Chabumba korwa abo mwagamo ena chirega igaso soino kubaeresa igoro buna bomwagamo yabeire ase myaka yaetire gocha no burayi bwabeire ase bomwagamo ekero kuringa bomwagamo yaito neire ntemaega ase binte binge sana ang'ang'e byonsi kulingana na ekero kurigereria ne chigoti chinde mono buna chibara ntobwati nonya chichiro bomwagamo tebwati nonya ntamusya buya masomo na gusponsa abana bomwagamo tebwati bune gwoti eyibono yagerire ngatwarigereire burayi borororo nenjera twatari na abandi buna bagokora na rolire mbuyangi chase bomwagamo godi mbakonye ndari na chinse china na chire benchmarking kurigereire nga bomwagamo yabeira masomo na rororo chibara chingiya chichiro chingiya sabangene kitaya chingiya chibeku bomwagamo nerera bebuna chikwende chinde chionse engaki yatigire renke sana ase omurayi ororo mwesimi gororo nyankana
kiagera no rigeri bindi na chata ke ngoichira ko koro umwa mata ko yekira kiara ko nyoro nyuri rumono igo ndoro jinga ndo ati bakonya so umwa kama se bone kia jinga kiatigere chinge sana igo tabu ati bagara jo kora kende goikira bone iga ne ringo basanga tuwe wange inso burayogo nchake munango soiga nchake rioka okonya umwa kama asamaria tankoro kwa Evans Mochoni ngoge korwa ase wodi ya Mawawa karo kuligereria ase county yetu ya Nyamira assembly yetu ya Nyamira neganetie abantu babwata amaroro sabarayi babwata amaroro inche ase nsema yane ya Mawawa ntubwate ebirere ebirere bimoto bwate chi dispensary cheito nchibwate mechando ya mariogo chipara cheito nchirakororwa ebirasi ebibyeito byanasa libirense ye county abana sibagosomera nigo bagosomera ase ataliagia aya mona mange buna mache na bibyangusire gocha Mawawa ward okwana nabantu ase ensemo yende ama asensemo yende obutuko bwa bono iga asuko genda ase muganonde asubwango mono abamenyi be wodi yekerenyo anene mono abo bakorwa useba abo mono bare abarundi chipipigi nigo baesokire na komochia omwe MC yobo Jeremiah Ngaro ase ogotabaroseri chipara chitaya chiapara na boigo gotabaroseri ekigutukia bana boda boda asensemo yekerenyo nigekere kyobono batebire namba chikubekoyo mobo atenene ase kerugekyo kyobwo MC yase obochore bonene umwako gocha samalieta ngoro kosiango Mario ekerenyo wodi gaiga ninga tuna ntwa bana boda boda tuamuire gosiro yo mintoka iga Edwin ase gase eso kirigokora egente getaka ni twabugete twachoriro omugako yoito Ongaro atorosori chipara chisedi arafu noene kerenye kegime sa moja omusunto ore kerenye kegima atari bwanja rende ase gapindi egare gekeiga na beka mulika muisi mureke kerenye kegima lakini bono chipara tobwate ne chimbepi samarita ne manyekene una kandu ndese wodi ya Kenya gani wodi ya Kenya asamarita ne kwanza manyekene une dunia tenya ngau eli manyekene monongoro kukandu ase wodi ya Kenya ihaninga enda nongo boli wa MCA wa 2027 njino mwana boda boda ngende tangani nango boli wa MCA karoro chenga disangelion sirega bana boda boda bana kenyoro kwachirega ngende tangana achire ko boli wa MCA bana ba minto banteneniri ditangani by election to akachusi twabura ngo muto twakoreta nero tokonya no twengemaga yae chipara nchiyo chia setu ekarto igwana ntenere agreement twarigete twatebe tale koro chipara chia boisanga aje bokurati ama kwamba kuchibasaragei lakini akaro chipara chia boisanga agatutuma bune ndo abakurati asenyo muto tayo kubolu wa MCA ama etortayo akanda asakuru kubasaragei ko aba minto natumaete twakorete by election iyo tukanyara kupinga sana naende nchengo kwana narenga somo skongalo sengenjo na watu muskone naende sengenjo muskoyo itedwini atenenire no monto inge omosani one naende olemna omumlominto ase stage etokora kumwakera eko kenene ngo kwana mna tiganya gotenena naende anya gosirwa na mlava baito ba boda boda tote una kupenya wasi hapa alipiki neno lakini tumeona hiyo neno kama imeharibika twasokire mungwano ito ase ensemo yende na monekera toko molikira haya bwatikene no bochori gwensemo ye bunge yolikalau obwarenge obochori boke ase ensemo ye bunge iyo wikira boni gama go bochori obukoera na boiga machibu bunagendrete gosoa nigo oyoko murwaniri wekirugo kyobo bunge wetra sekiama kya DCP omanyekero nere wa Weru Sami Douglas wikira boniga nigo arebosio no bunge bwechikura chilifu 33 chimikianda 35 na ibere abo ase oyo kabere are umurwanireria bwekero giki kibwa bunge wetera se kyama kya UDA omanyekeno nere Nyaga Samuel Mushina wikira boniga ore obwate obunge bwechikura chilifu 5 chimyenya obonge bwechilifu 5 chimye 34 eyiwe korokina ne kerengo ge 13 enuguteyemo ase emya wa Weru Sami nigo atangane ne kerengo kye 53 chinuguteyisana nemo ase emya oyo gatatu Waithaka Steven wainyoke weterase ekiama kya National Labour Party obwate obonge bwechikura chimye 30 kianda neyemo
asense moyende oyo kurukwa Kigwa Wilson Mwaniki wetera se kiama gia Jubilee nigo gwikira boni gabwate chikure mia ya 52 na ebere na ibere alafu Kariuki Timothy Kamau ni gabwate chikure 43 gwikira boni ga wetera se kiama kirigia People's Renaissance Movement Mushiri Edwin Kariri wetera se kiama gia Party of National Unity gwikira boni ga ni gabwate chikure 21 Abdullahi Hussein chikura 15 wetera se kiama gia Federal Party of Kenya Mwaniki Edward Madenge nigo akubwatia ni chikura 13 kiama kirigia Kenya moja movement na bwigo ibwa mwerio ukurukuna na ere Njoroge Rachel Wangui chikura isano na ibere wetera se kiama gia People's Democratic Party na wikiraboni ina rama chibu abu asabono wikiraboni ga nigo ebituo biribya soire chikura chiebituo emia yemo emerongo ene nekemo ebine bibituo bya soire ase ebituo byarenge emia yemo emerongo ene na bine igo byatigere ebituo ange bitatu byuka abu ase wikiraboni ga oyo manyekana nere wa Weru Sami Douglas wetera se kiama gia DCP nere urebosio gakubwatiwa no morwane wekero kiama kia UDA uyo mekana ne Samuel Mushina nere ore oyo kabire machiwa yonsi ntugandira teko yabwati waigo na tugandira tusanga asubu tukubabona se kwane ito tuchyo kumanya amange wekomwe ero une kiumbe kerikia IEBC kegenderete kwene kia kurua sensemo yebunge ya Olikalau asabono nigotokoswa somo tumoko moketo kwirana ntosoe asensemo yende ya kabire asenkwane ito tukubabona tuskare ne TV yao.